Es importante conversar con los pacientes y explicarles su situación para disipar sus dudas. Esta conducta hace la diferencia para dar una buena atención. Por ejemplo, yo les comunico a mis pacientes que el bruxismo no puede ser curado, pero que sí debe ser controlado, que los tratamientos no son completamente predecibles y que el plan de tratamiento puede necesitar modificaciones dependiendo de la respuesta de cada persona.